Mersi pour fer sa letan pour ariv isi Anse Royale, i en Dimans, kot bokou nou i repoze pour al travay demen. Me osi enportan ozordi en lafet relizye pour bokou dimoun ki tre signifikan lo kalandriye legliz, me kantmenm sa in fer letan pour vin isi. E nou apresye bokou sa. Anfet, sa sanson ki fek fini zwe la, i enn bann sanson dan sa kanpanny politik ki nou'n fer ki mon pli apresye, akoz i reprezant sa lonnekte dan travay ki nou dan lopozisyon nou pe fer pour Sesel. Nou, sa sanson i dir, nou debout e nou lev nou lanmen drwat anba nou paviyon e nou pe fer tou sa ki nou pe fer pour Sesel. Mon bann zanmi, sa ki nou'n akonpli depi Septanm 2016 ziske la, menm depi avan 2015, pour premye fwa anmenn eleksyon prezidansyel dan de round, e pour tou bann faksyon lopozisyon vin ansanm anba paviyon Sesel konman en sel mouvman LDS, i en kantite ki nou'n fer. E nou pa ti pou kapab fer li san zot. Wi, nou ki bann leaders devan, me selman nou pa tousel. Sak fwa nou vir deryer, i annan en larme ki pe debout par deryer nou. E nou traze, nou lanbisyon, nou lobzektif, nou pa ankor akonpli. I ankor annan semen pour nou ale, akoz mwan, tan ki nou pa ariv State House, mon pa pou satisfe pour dir nou'n fer li pour Sesel. Se laba, mon bann zanmi, ki nou pou kapab anmenn vre sanzman. Se laba ki nou pou kapab met lord dan sa pei. Se laba ki nou pou kapab met drwat tou bann keksoz ki tord. Se laba ki nou pou kapab tir tou bann magouy, tou bann koripsyon ki pe arive dan nou pei. Se laba ki nou pou vreman fer li pour Sesel. E mon bann zanmi, nou pou tann koz bokou lo sa tenm travay. Mwan, mon anvi koz lo nou langazman konman sitwayen dan nou pei. Ki mannyer nou fer sa? I annan diferan fason e mwan, mon anvi ki zot angaz zot akote avek nou. E nou'n tann koz lo Madanm Mancienne avek son group, ki mannyer zot in fer reisi ariv en keksoz Grand Police. Zot pa'n fer li zot tousel. LDS in donn zot en platform, par egzanp, bokou bann sinyatir ti ganny ranmase dan nou aktivite ki nou ti fer Roche Copra. Bann zournal tel ki Today, tel ki Weekly, tel ki Le Seychellois, tousala in donn zot en koudmen pour sansibiliz dimoun lo sa ki ti pe arive Grand Police. E finalman, bann lotorite konsernen in pran kont sa. Alor, ozordi, annou pran sa konman en leson. I annan ankor bann lezot keksoz ki pe arive dan nou pei kot nou pou bezwen partisipasyon e langazman zot ansanm avek nou konman sitwayen pour met drwat bann keksoz ki tord, pour fer met byen bann keksoz ki mal dan nou pei. E dan nou distrik, i annan bokou keksoz ki nou kapab partisip ladan. E annou pa zis rely lo MNA pour fer sa bann keksoz arive. Annou pa rely zis lo DA. Annou pa rely zis lo gouvernman. Nou konman sitwayen, ki nou kapab fer? Dan bokou distrik, i annan mouvman madanm, par egzanp, ki pe ganny kree. E alor, ou konman en madanm, i oke pour vin devan e partisip aktivman avek sa regroupman. Lazenes, LDS in form son mouvman lazenes. E dan sak bann distrik, nou pe esey regroup lazenes. Ou konman en zenn, demann ou lekor ki ou kapab fer pour vin devan konman en zenn ki pe viv byen, ki pe lekol byen, ki pe travay byen, pour vin konman en legzanp pour sa lot akote ou, dan ou kominote, dan ou kanton, ki'n tonbe, ki ozordi lo lapoud, ki pares, pa oule travay, ki mannyer ou, ou kapab vin en legzanp pozitiv pour li. Souvandfwa nou konpar nou avek bann gran pei, avek zot norm demokratik. Me menm dan nou prop pei, i annan bann bon legzanp. I annan bann dimoun ki'n grandi lo nanryen, ki'n mizer, me ki ozordi legzanp dan nou sosyete, ki pa'n bezwen vole, ki pa akoz i ti napa ledikasyon ki'n bezwen napa savwar viv. Non, bann dimoun ki'n sorti byen dan lavi, e zot sa bann dimoun, zot bezwen ozordi aprezan vwar ki mannyer zot kapab partisip aktivman ansanm ek nou pour fer Sesel vin en meyer pei. E nou kapab fer li, mon bann zanmi. Sa rezilta, 15 lo 10, depi Septanm ziske la, nou'n fer en kantite keksoz tre pozitiv. Pa zis nou tousel, akoz nou annan tou bann bon lide, non. Souvandfwa, bann kestyon ki ganny poze dan Lasanble i sorti kot zot. Bann mosyon ki ganny anmennen, fason ki nou argimante, i bann lide sorti kot zot. Alor kontinyen angaze avek nou. Konn nou nimero telefonn, konnen kote nou biro i ete, konnen kan nou vwar dimoun, konnen kan nou vizit distrik, akoz tousala nou fer, konnen lekel nou constituency clerk, pour zot kapab gard sa channel kominikasyon avek nou. Parski parey mon'n dir, san zot, nou pa nanryen, e san nou, zot pa pou kapab zwir sa laliberte. Zot ava dakor avek mwan pour dir depi ki LDS in vin lo lasenn politik, konmsi i a krwar i annan en pwa ki'n sorti lo nou zepol e i annan laliberte dan Sesel. Ozordi dimoun i santi zot bokou pli lib ki zot ti ete de trwa lannen pase. E larive LDS lo lasenn politik in vin en moman istorik, 40 an preski apre nou lendepandans, 40 an kot premye fwa nou napa 5 Zen ki pe ganny selebre, e 40 an apre nou lendepandans, kot pour premye fwa i ava annan vreman sa linite nasyonal kot nou, nou pou ale le 29 Zen e nou pou debout letan lim nasyonal pe zwe avek nou lanmen lo nou leker, avek lafyerte, anba nou paviyon, fer sa travay pour Sesel. E mon bann zanmi, nou bezwen fer li ansanm. Alor pour mon terminen, mon ava dir ek zot, reste angaze. Annan pasyans. I annan zis 6 mwan ki Lasanble pe travay, e nou'n fer bokou, me i annan ankor bokou keksoz pour fer. Nou pa pou kapab fer tou en sel moman. Alor, annan pasyans. Konpran nou. Sa ki ou pa tro konpran, demann kestyon, rod en dimoun ki annan en pe plis leklersisman lo sa size, e i ava eksplik ou. Alor, annou evite zis pran lakoler vitman, annou evite zis kritik an mal vitman, annou evite zis akize tro vitman, annou kontinyen koze, e parey bann koleg avan in dir, annou gard sa linite. Alor, annou fer li, reste ini pour Sesel. Mersi bokou, ankor enn fwa, mersi pour vini e pas en bon apremidi.